So I welcome you all to Himveda, and let me give you a brief overview of the property. So it's spread over 2 acres. We have not tried to manicure the garden. जैसा है वैसा ही all the different native species are growing. ये आप देख रहे हैं, ये ट्रीज़ ये हमने नहीं लगाए हैं, खुद से उग रहे हैं. तो वही प्रिंसिपल है कि allow nature to take over जितना हो सके. We just remove the weeds from time to time. So like you see these native flowers, local flowers growing. और एक बहुत अच्छी खुशबू है इनके अंदर. Here again the lawn, we have tried to let the local species of grass take over instead of planting those fancy grasses. ये सारा local दूब grass है और 3-4 species हैं grasses की जो कि अच्छे से यहाँ पे उग रही हैं और अपना टाइम ले रही हैं.